hambai joto video no nai tongnai ani viewers rok tei joto subscriber rok no puila no technical official YouTube channel o norok joto no lamsogo friends song noron bagui tini belai no most important video doi pheka tini ni o video norong no belai kheno subanai tei norok ni langmao belai kheno helpful khlainai hinke friends song norong no ang puila no koijao norok o video no followers ke naidi video no skip ta khaidi norok joto no sawi mamnai khina tei nubo nuboi khina haida chini Tiprasa khoroksa belai no bwkha kaham tei kha ganang tei belai no maya ganang Dr. Biswajit Deborma bo khoroksa tabok chini Tipra hasteo chini Tiprasa sikili tei sikla rok no hamari rinani hinei tei podre pod chini Tiprasa rok no chu banani hinei bo je tabuk samung khlai tongmani norok abo jotono saimambayo tei norok social media rok bo norok kwbang mano nukbai khina hinke friends song ang tini bini kokno no kisisa sanani belai kheno musungkha phiaba ang Ovideo khaya ni tongmani haifano ang kisisa Ovideo ni bisingtui bini jeta hamari tui family jeta sini Tiprasa rok no jeta khlaina hin tongmani oborong no ang nugui belai kheno bwkhao tongthoka tei belai kheno ang bujimankha bini je samung khlai tongmani bini je Tiprasa rok no je hamkrai rinani tongmani oborong ni kokno tuise ang tini norok bai o video ni bisingtui kisisa salani bagai o video noron bagai swnamui tui phaio bekarok no bo auto gari rimarok norok nugui no tongna hediba ngai bo tebo sawo bwskangni tebo salo sini Tiprasa ni bagai sini kungthai barang ni bagai bo tebo hamkrai lama tebo develop lama tebo sungsasa khlainani bagai bo tebo target najak tebo tebo khawan sukjak sabni bagai nini ani Tiprasa rok ni bagai hingke obono phaidi जों omo hai jora kaham mansajak sini Tiprasa jora bekar tongnai rok ha samung hu manthakya tei palmaya tongnai rok rang puisa yago hato khlaimeng tongnai rok norok borok bobai jogajog khlaidi tei norok bobai contact khaidi boss ekdom confirm no sawi dikha norok gari na hanan musung khangke norok na harimanu ha je kono norok business khaina hangkai khlaimanu bo kwbang mano social media ni bisingtui bo saklai dikha nge phaidi tei bini thani je bo wasungmung tei bo sini Tiprasa rok no je hamkrai tubui phaimani norok hoito khonabai khina haibana phaidi taise bini khuktui o video ni bisingtui जों tau phaidi tewaisa khanalai nalaina belai mane kutu khawan sumane bisingtui ang o to bagun bagai masai tota kaisa point no tichini Tiprasa buini juta tolak lai tongmani aroni bongno tisawai sal sungkhup ma jaga bongno tunan sal sung thasawa bongno o lamao tunan ike takhok tei buksong norok bini kongno khonabai khina ekdom poriskar khaino bo tamoni sakawro sini Tiprasa rok buini juta tolao klai tongmani a juta tolani sosawi telanggai sal kusung sungma jagao sogoinani bagai botini omahai sini Tiprasa rok no hamari nan bagai bini thani amsuk
wansukjak hingke omoni bisingtui no tei bini kok samani bisingtui kaisa muitungmano baksa baksa borok sinjoni makhumai khaithanga hingkai tei borok munusurokno nasigui naya angagi sinjoda tongmani ba makhumai da tongmani abo pogui thango baksa baksa borok hingke bokhai naidi tini bo sinjoni makhumai phung khagana tini bo tamni wansuka boro sini Tiprasa rok buini jutani tola ekdom klai tongmani a juta tolani bo tini sosaui sal kusung sungma jagao bo tlangnani bagui amsukai bini bwkhao musungmani tini o ha sakao chini borok baksa baksa sung nuguino tongo ekdom 100% no baksa bwri rok ngaiba lekapora siwi thanga hingke belai siwi thanga hingke alka dofa rok bai kaijaklayo omtui rok tei baksa baksa chinchila rok bisingbo tongo ang norokno thaisikon saka sinjoni jara makhumai khanai rok borok munusurokno mane sungyangui thango ekdom aborbo gone sai ekdom bukung kolok sinai ha bo hasi naikhlai gila gafru ha bo afro takok si siniyang thanai bukuk si siniyang thanai omo hai sini hasakao sini Tiprasa ni bisingo kwbang manuk tongo lekhai kulmaya lekhaui hingkai phiaba botini koroksa sinjoni makhumai khamani yakgulo botini nung angbo sinjo ongui mairung kolsa kolsa noko nakoni rudugui sai tongmano bo tini tam khlaina hingka sal kusung jagao tlangnani bagui bo tini nini ani Tiprasa ni bagui sai tokjak hingke abono phaidi takotai buksong sung joto bono saput rilaiyano kebo ta kebeng dibono ang norokno puilon saka kebo bini bagui busu tangdi kebo bini bagui kok hameta sadi bo joto bare sini Tiprasa rokno bo chubanani bagui hamkrai lama rinani bagui ha kusung sungsa khainani bagui bo tini sini bagui yapri seui phaikha khabani takotai buksong norbo kaham khe wansugui naidi kaham khe bujiui naidi bini kok rokno bo tamoni sakao jagao belai important bini kok thai rok bini kok sama rok sini Tiprasa rokni jeta life jeta thinango belai kheno bini kok rok belai kheno nangui tongo belai kheno omo hai rok sini Tiprasa rok buini juta tolao no tabu bortomano sung nglai tonglaijao hingke aboni bagui bo tini omo hai buini juta tolani jehetu bachai damano sal kusung jagao sogoi damano hinui bo tini sai tokjak khasikjak tei bwkha jogo jogo ongjak tini bo koroksa kha gwnang tei maya gwnang hamjakma gwnang sini Tiprasa rokno bo tini phaikha sini bagui hamari rinani bagui hingke ani khapangni takotai buksong norok clear khai norok sabi manbai khena bini je wansukma rok bini je babima rok bini je kahamni lama rokno jeta bo khlaina tongma rokno norok saui manbai khena hingke phaidi abo thangka hingkai tei kaisa bwkhago chwng tabuk phaidi thanglainak omo hingkai sinjoni makhumai khanai buya gong buya mwsa buya mayung buya borok munusu buya wngkha koroksa tamo murkho sini borok munusurok bisingbo ekdom tabugo murkho tongkhu kuno siya kuno saimanya tini omo hai murkho tini tamni kok sai tongkha phaidi chwng kisa bini kok se swkang khnaui nahar glalaiano phaidi akon kaisa kok kaha ke khnadi Tipramo thangkha soi BJP ni agent BJP ni dalal manate orja kono dimot krikha soi batpar
sujakok sinkok borok bai ke thokai কিন্তু বড়নি ডিমান্ড নুগুই আবমস মামনি গ্রাসিং তোমার ডিমান্ড টিপ্রা একট দাজিতি ইমপ্লিমেন্ট খাইতেন ব্লক সি টিপ্রা একট দাজিতি ইমপ্লিমেন্ট খাইতেন তাককতাই বুসং দর খনা kana o murkho tamni saka o saka ro টিপ্রা মথা সব থেকে বিজিবিনি এজেন্ট দালার তে দালানে অর্থ ব তামনি সাকা থকাই হিসাও গে অবনন আং তিনি কিসিসা অমর খনো সানান মুসুঙ্গ নং অ ভিডিও ন নাই টংখাকে বা নুক টংখাকে বা নং তেকিসা খাসিনা নাংखौ নং অ ভিডিওनि बिसिंथि फनो खासि उइनादि आं न फुलानो फार्स्ट अफ अल सानान मुसुंगो ताखौ नों तेवैसा तुयो वाइथाम सुपगै बेप्टिस्मा नाहारै फाइग्रादि नों जे कक सामानि आबो बेलाइनो सुमसकङै थांगा तै बेलाइनो बापङै थांगा नों किसा थुमा बासावै हयतो नों थुजा रक ना थुदुति रक कक रक साखना नों किसा आयं yang nini to mokol tongo khunju tongo bebak no tongo nang kisa ayong yang mokol kayei khunju ekdom sagei kisa nang naharei khnai naigedi takuk o hayong sakawo sini Tiprasa rokni bisingo busuk lanchi tongoi tongha busuk satok pitok ngoi tongha busuk masaya manungya birman ngri tongha o hawo asai phaise tini sung buini juta tolawo khai tona nango ha buino bwkha sanai chawai tona nango nung baike sia tini omtui korok sai toha takhuk hairi nung tekisa sina tongkho nung tesa kaham kai wasungani nangkho naidi nung tini oro Tipra motharok dalar tei थकाय हिसाव आंनो निनि प्रश्न न उत्तर रिनाय ताबुक नायदि सिनि टिप्रा मथानि फाउन्डार सिनि बwkha ब बोसोकसे निनि आनि बागै तिनि खासि खाफ्राखाय तं बोसोकसे ब जग जग ngै तं बोसोकसे ब सिनि बागै खाख्लाबुइ मकल हिमुक्ति यरै तिनि काजैया बरजैया खाय तिनि सिनि Tiprasan बागै chamung ख्लायनि बागै ब तिनि एकदम bwkha उइ उइ ngै तमानि जरावो नोंखे ताबुक साइतंतेरो दालाल थकाय नै ताखौ नों मखरसा Tiprasa न हा नों Tiprasa तै अमतुइ कौरक तासादि प्लिज अब नों बेलाइनो पाप महापाप नों अमहाय सामानि बेलाइ सुमस कतराबो दालाल सामनो हे थकाय सामनो हे नों किजा बासावै नाहारनायदि अ हा साकावो अ Tipra सिकनसा हादुल हाय साकावो साबो दालाल साबो थकाय नों किसिसा नाहारै नायग्रादि तेफोरो नों सायमानाय तेफोरो नों खासिनाय आफोरसे दालाल साबो थकाय साबो आफोरसे नों मेडेनि बुसंग बासावै सानानि खलायदि नों तामनो दालाल नुखाबा तामनो थकाय नुखा bwkha जे 14 तारिखो जे ब्लक डेपुटेशन मानि नोंगाबनो दा केबें नाकिबा अनरदा नों दालाल हिन तखा नायदि अ सानमुं आबो केबनिया नोंगाबो काहामखाय सायमनो नोंगो खरसा कुंथाय बारा नोंगो खरसा मुया सानायनो नोंगो खरसा Tiprasa सावनो खबजांना बेले नों बाहायके bwkha जे 14 तारिखो डेपुटेशन रमानि अबनो नों बाहायके हामे कक सायतहाबा ब्लक डेपुटेशन रिमानि कारण तामो नों काहामखाय फुल डिटेल नों सावैदा मांखा काहामखाय सायमे हंगे नों तैसा क्लास 1 हइते बटिंगै क्लास 12 जरा
taise porigradi afro nung bubagra je 14 tarigo je block deputation ni mani abo ekdom clear khaino rok nung saimanana nung tei omhai ini future ro amti korok ta sadi karon ke tabuk Tiprasa rok jotno ha khasi baika kebe bai thoki jagrani musung jagbai liya birman kotor sago jotono manjak jotono kalaijak obono jehetu kaham khlainan bagai ha lama samnan bagai si tini sini bubagra to bo sacho koi tongle bo joto pare diwi tongo joto pare suba oi tongo asuk nukong kotor mano ko boki wase bai diwi mano abo kokhono maya samung sanani hinke kise ler nai no kisa problem phainai no kisa ngonai no nung bahai kele nung omti korok sai hamba deputation di mani murnya musung kha hanai nung mania ba nung ekdom nokha khoipon munai tongdi phiaba nung abo mani mani abo nung salsa kendu phiaba dukhu manai ang to nono musa khlaimiya haipeno sini Tiprasa ni bisingo nono to khorsa to nono target phono nai tongmano ga kokrui nung je samani omtirok belaino saya je Tipramo to dalal thokai 14 tarigo deputation ni marok abo ekdom kokai nung sajagliya haisina munyan musungo munidi kokrui nung je muni masak munidi nung haisi nung sia tutui saimi tutui urat baring tongbole sabo thokai sabo tatal nung kaham kai wansugoi nadi kaham kai nahari nadi nini mokol chikhagai sabo thokai o hasakawo sabo dalal sabo ha sabo dalal sabba je phatar hasteni phainai nini jagano sek tongnai nono sathai seple tongnai nono oitosar khai tongnai nono je potre potkai nono khlai tongnai rok bono sino dalal bono se thokai hino buchida nangkam kai sidi nangtebo sina nangko nangtebo wasuna nangko please takhuk nung omtirok samani belen chaya tei nini future omtirok kokta sadi karon chung jotono Tiprasa chung jotono kok baksa ngnanai nango yapri baksa nglayan nango haidiba bobo hai jora phai sokpai tongha sin thanibo chung aborok no wansugui ba biui chung je kok sama bor kok satani bebak jagano chung control naharui ba biui chung sanani nango haidiba gobangma borok jogo nglai tongo ha samuhung khibui tini o hani bagai gobangma borok ekdom bwkha ui nglai tongo nungkai ajorasi omti korok sai tong tabu please nungabo je kok samani immediately stop khaidi abo sini Tiprasa ni bisingo omti kok samarok belaino jaya belaino rong belaino khapia amti korok ba 10 si sable ha 10 si sao nung jesa poro khai tongdi kok rei jesa poro khaidi tobo Tiprasa ni bagai amti rok kok hamiarok ta sadi obono nono tini Ovideo ni bisingtei sanani muchungo taktai busong norok tamo bwkha bujiya norok Ovideo ni comment box comment khai sahor jabaidi jotona engkai tinin video amsuno situng kotal video norok bai haino hai malai phiwano jotono no hambai jotono kaham kurung tongwa jadi Tiprasa ayulok thong thanga do bye bye.